Khatkhati along gulmoris lapen sang kenepdunlong. Karbi Anglong Autonomous Council CEM Ronghang kechak tekang ase karkli klerek ajok Khanari Rengma arong atovar langbi chemande. AGM apharman Rongkhang Cooperative Lamp Society atum pen kachesik. Amar Jeevan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathonkok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jeevan. Ko-an ne keso pen keso kachelang kachelang pen setame meme lasi la. Amar Jeevan adavai kecho pensi an ta cho-i theklo, ejakong ta dunlo, anke do ta dun mesenlo, lasi chorolo, la nangkepi atum aphan setame, lasi ning sampiklo, lasi laso adavai ke-en atum an setame en nak ne, lasi nelitum methang setame chelakhalo, pen isi ke Arnam ahirjume lo, lasi chelakha longlo. Lasi laso adavai ke kecho abangphutin abang setame ajakong ta doji, lapen an ta cho thekji, lapen kamatha setame matha plot asonsi non chetheklonglo. Klardak pen kachiniji aphan 7555264457 along humri iknon. Karbi Anglong Live kelang arat do-an aphan setame adap keme akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini adap abirta angton pen arju-ik tha. Khatkhati Police Station angkang kedamtang Phre niphai 23 arni kangsam porphai 6 apor Khatkhati Police Checking Gate along ihum atruck along pen aron re pen kepon golmoris lapen sang nepdunlong pusi birta ripdunlong. Birta kelongdun ateng ke joijoi pen birta alongsi keton kelang pangchingpon. Laso ahut ihum atruck registration number RJ19GC3301 dangkep atruck Dimapur pen Bokajan anatthu kedambom ahut National Highway 39 Khatkhati Police Checking along kakhurukdun ahut aron re pen kepon ahormu golmoris thoila 300 lapen sang thoila 70 an longponlo. Laso along bang kethom atum aphan ta nep ingnangponlo. Banghini Rajasthan asor lapen inut ke Golaghat District Sarupathar pusi pachini. Lapen laso along agent mate tovar kelang abang Scorpio aki-ik AS03AG7707 ihum lapen tangka kereng 3,50,000 atangka police atum neppon thulong. Keneplong ason anta non Khatkhati Police Station alongsi biponkoklang lapen karju asai padobomlang. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live. Alo pengle kechak lote ase ta karklilo pu Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang maithai ahut along rat athengno kaningjever alamthe angbong ke lata isilo. Bonta kedamtang 2021 aningkan Phaikuni niphai 27 arni Khanari Rengma arong along mesen atovar kepiji aphan pura alopeng chechak tekanglo. Bonta CEM Ronghang ahin pen alopeng kechak tekang ase abang nonpu anta karkli damderek ajok ningkan isi plengdet aphi ta alopeng rakchot ansi dokhangjanglo. Laso ase karkli klerek ajok rat atum kekek kangkangsi chelengnang arelo. Ahok Nilip constituency kaparlo Koilamati pen Inglong ahavar mate Khanari Rengma arong chelengthor atovar arje mumang kelarponji aphan pura kedamtang 2021 aningkan Phaikuni achiklo niphai 27 arni Phangcherop ahavar Karenga along kapamanpon NGADA Rengma Festival ahut Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang alohi sarpo aman pen chetongdunlo. Bangso arni CEM Ronghang pen rat athengno lopeng kechak mate rat aphan lamchak chipi tekanglo. Ningkan isi angbong Koilamati pen Phangcherop kacheleng atovar RCC adolong pen danglok ningkan isi angbong patangponpo pusi alopeng abang chak tekanglo. PWD road coming from highway PPTC road, bridge, RCC bridge to Phangcherop, rural roads. Today, I want to declare from BPD rasta, BPDC roads from RCC Bridge to Honjara total 16 kilometer already sanctioned under NESID, North Eastern Regional Council from Shillong. And also I would like to declare field improvement within this year, I would like to complete this field development at Phangcho, Karenga village, Karenga village. This village name is Karenga. In my life, in my political journey, first attend NADA Immediate Post Harvest and Thanksgiving Festival of Naga Rengma in Karbi Anglong. Bonta alopeng kechaktang ningkan isi kepleng thupo. Bonta ase karkli damderek ajok tovar abangke langbung langplet pen danglok chek anujok kidui kidui adolongsi rat atum abangke cheleng nangbomlo. Athe alopeng chakdet setame ase karkliji aphan abangke volo nangji, vopi nangji. Lapen anparta hanve pen danglok longphong ke-en nangji ta do. Bangso ason amung kavedet ajoksi CEM Ronghang chechak tekanglok alopeng abangke se arkli thektherek tahailo pusi rat atum pen ningje pon rinti. ইয়াতে আমি নাডা জাগাত আমি এটা চিন কৰা আমি হৈছে। এইটো হ'ল আমাৰ চব মানুহ একেলগে, আঠটা বস্তি মানুহ একেলগে কৰি ইয়াতে এই নাডা আমি চলি আহিছে। 1987 চনৰ আমি এতিয়াই আৰম্ভ কৰি আছে। আৰু আমি ৰাস্তা অসুবিধা, এইটো কাৰণে ৰাস্তাৰ কাৰণে আমি একো কৰিবলৈ আমি ভাল পোৱা নাই। এইটো কাৰণে আমি গভৰ্ণমেণ্ট পৰা আমি কৈ আছে, চেণ্ট্ৰেল গভৰ্ণমেণ্ট বহু আমাৰ সহায় কৰে আৰু কাৰ্বি আংলঙত যিমান মুখীয়াবিলাক, যিমান CEM, EM, তেওঁলোকৰ আমাৰ কাৰণে সুবিধা কৰি দিয়া আহি আছে। হ'লেও আজি ততো আমি একো কামটো আগবাঢ়িবলৈ যাবলৈ হোৱা নাই। Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live. Amar Jivan adavai kenangji atum aphan isi birta keme. Bangso adavai nonke Karbi Anglong pen West Karbi Anglong along setame longpon ikji. Lapen anparta nangli nahok damde hem totlun pen nangli hem an nangkepathon kok mate home delivery avarsai setame do ikji. Lasi humri iknon Amar Jivan. Amar Jivan pu adavai la Karbi News along paklang ponbomsi la birta thansi aphrang aphrang laso pen son son akeso, son pho son throk keso mi pu alam pensi neli theklong pen neli mata keso do laso ateng pensi kethan pen kachechinisi la pipe akeso ta do, gastric ta do, bekeng, arapi keso ta do, kuchoro ta do. Son phli akeso pen non la Amar Jivan adavai chohangdun pen nanglelo, lasi aphrang itip cholo. Lasi keso angthek abangke non kachechini abangke la gastric abang keme asonsi dambomlo lapen la pipe akeso abang ta aphrang ke chiklo jon along batai hini, batai thom ke klang klang ta laso kecho pen bidet atenglo. Klardak pen kachiniji aphan 7555265578 along humri iknon. Nijang Karbi Anglong arlo kedo Rongkhang Cooperative Lamp Society along ningkan isek amei mate AGM kepadoponji aphan kedamtang Phre niphai 24 arni Rongkhang Cooperative Lamp Society asai hem along lamps along klembang atum pen AGM apharman kachingvai padopon. Kedamtang Phre niphai 24 arni labangso Rongkhang Cooperative Lamp Society along AGM apharman kachingvaipon amei along lamps a-chairman Mongol Bey, Babu Rongphar, chunbang Dilip Teron atum pen kedanglok bangso lamps along arpu kedo atum an pen chetongponsi AGM apharman kachingvai ardi padoponsi Phaikuni achiklo angbongsi ningkan isek amei padoponpo pusi chepathikponlo. Rongkhang Cooperative Lamp Society along non AGM kepadoponji aphan pherangke atum athengno along LAMPS Chairman Mongol Bey pen kethanpon ke pini son thom aputhaksi kachingvai padoponlo. Bangso abong pen jasemet pet ke Rongkhang Cooperative Lamp Society along ningkan isek amei aphansi kachingvai along ardi piponsi bangso amei aphan kachesik kachedangponji aphansi nelitum chethan chimum padoponlo pusi Chairman Mongol Bey pen pherangke athengno lamthe jaipon. Ningkan amei ason, ningkan asek amei mate annual general meeting abangso aputhaksi pini nelitum chingvai chingsaiponlo. Lasi kopi arnisi labangso amei kepadosi kechok ma laso aputhaksi pini nelitum jasemet pet ardi enponsi chingvai chingsaipon. Chesik ateng pulo tangte November achiklo kejut malom mate achiklo malom lasonsi kepadoponji aphansi chesik chedangponlo. Lasi apor la chethan nangkok arni abang pini nelitum hot hela. Pini kachingvai along kopi aputhaksi nanglitum kachingki kachethan jasemet ardi kepiponlo? Pini kachingvai nelitum jasemet pet son thom alam chingvaipon. Isi abangke NABARD pen LAMPS aphan loan kipi do. Laso aputhak chingvaiponlo. Lapen hini abangke la annual meeting aphanlo. Lapen kethom abangke la keklem kedam kemesenji aphan haisi chingvai chingsaipon. Dongkamukam pen Vicky Bey, Karbi Anglong Live. Lakhai 21 Borjan constituency keparlo Kania Bey Lakhai isi arong along aningkanvang asonsi ingdeng 27 rong amahang kethek arani katalon amen pen nini apharman friendly football tournament kepathu kebipon. Bangso angdung kiti kepathupon along aluhi aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar, Borjan VDC Sunaram Singnar, Hidipi Sports Association amaiphu Philip Teron, chunbang Kaman Tisso lapen penang an kethe kiding atum chetongdun. Angdung kiti kepathupon lake Eagle FC lapen King Chilli FC angbongsi pathuponlo. Kepathu pupo a-team atum kethekser kachiting krup ajok full time pathudet aphi ta goal chipi un-edetlo. Aphi tie breaker chitursi Eagle FC atum 5-4 goal pen chepahaiponlo. Kehai ateran atum tangka 6000 pajirponlo. Lapen adunthu ateran atum aphan tangka 3000 pajirponlo. Dillai pen Bijoy Rongpi, Karbi Anglong Live. Pini adap abirta ke lapu-ansi kangton-iklo.